Helo pawb, heddiw rydw i'n cario ymlaen chwarae Minecraft Xbox One. So, oedd fideo olaf, mae dim ar oedd o dim di recordio yn iawn. So, beth wnaeth fi oedd fi di mynd lawr i fyma ac dwi wedi cael hedi diamond a yn y fideo yma eich cario ymlaen a eich ffeindio un arall. Wel, eich lot mwy. Mae loads yma. So, dwi eisiau cael dipyn bach o hwn. Dwi'n hoffi hwnna. So rwan dwi efo 8. Dwi efo 61 torchiau. So'n edrych mwy fas pan ti'n gafal ar y torch, mae'n neud gola heb rhoi o i lawr. Na, na ti dod o hwnna. Fi jyst dod i hwnna. Dwi ddim eisiau marw hefo diamond. Okay. Eisiau mwy o hwn. Dyma ni. No. Oh no! Rhaid i isio hwn. O na. Okay. A'n mynd yn ôl i hwnna, eich am wneud bont mwy. Just wneud o olaf o hwn. Boing. Oh. Eich am mynd rhywle arall. No! Oh! Na, do. Okay. Dim byd o hwnna. Ia, o fi wedi gweld ffordd arall.
Oce. O. Dyna ni. Mae hwnna di torri. Oce. Na. Di eisiau fo. Mae'n... Cywir. O, dyma fo. A dyma ni mwy carreg coch. A mwy. Ac mwy. Ac mwy. A dyna ni. A mwy o hwn. O. Na, rhaid. Dwi'n gallu iwsio hwn. Dyma ni. Ie. Oi. Helo. Dyna ti. Wel, mae'n cysgu. Dyna beth dwi'n gwybod. Mwy air. Yn mwy o... Fyna. Oce. Rhoi hein yn fyma. Fel bod fi dim yn disgyn mlaen. Na! Na! Okay. Okay. No. Dwi'n lle oedd hi. Mwy o pethau yma. Dwi'n cael 20 o yma. Dwi ddim eisiau mynd yna, dwi wedi bod yna. Edrych fan hyn. Yn fyma. Ie. Oh! Ding. Wow, mae yna mwy air.
yma. Now. Okay. Mwy air. Dwi'n ffeindio lot o pethau yn y fideo yma. Waw, dwi wedi cael mwy na 64 o carreg coch. Yeah. No. Oh. Bydd hwn mwy sachar. Dyna ni. Mwy air. Dyna ni. Dwi efo 20 air, 6 a 111 dwi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n siŵr. Okay, allai just... Iawn. Mond huan. Did you ffeindio mwy diamonds? No. Oh. Gymig mwy air a mwy
A mwy. A mwy. So rwan dwi hefo 24 dwi'n meddwl. Iawn. Oi. Carreg yn hwnna. Iawn. A rhoi torch yma. Iawn. O, mwy air. Mae yna lot o air yma. Wow. Rwan dwi efo 32 hanner o hwn. Carreg. Iawn. Dwi ddim yn siŵr lle ydw i. Iawn. Iawn ta. Dwi'n cario ymlaen tan mae hwn di torri. Iawn. Na. Iawn. I just... Oedd o'n... I'n mynd yn ôl. Allan. A'i dilyn y torch. Os mae'n torchiau yma a'i dilyn nhw. Iawn. O na, ffordd arall. Come on. No. No.
O na. O na. Rwan, os dwi'n mynd i creative fi nôl pethau fi, bydd fi ddim gallu cael achievements. O na. O na. Dwi ddim hefo map. No. Dwi'n cofio mynd i fyma. Pam wnaeth i fynd trwy yna? Wel, o fel dim bai fi oedd o, wel, dipyn bach, o y lawr jyst i pwsio fi lawr. Wel, dyna lle i byw. Iawn, a jyst mynd i fyna. So, am heddiw